Jatuh satu. Satu squad. Yoi. Ambil mana ya mereka nih? Dua squad, dua squad. Gak apa-apa, gak apa-apa. Kita nge-push yang kanan dulu. Ada orang. Ada orang, ada orang. Ada orang di rumah depan ini. Watch out! Iya, baju hitam. Yuk, push. Nope. Gas. Sebentar ya, aku cek atas dulu ya. Oh, mereka di apar tengah. Okay. Awas. Maju, Ras. Fall back to safe zone. Di kiri, kiri. Rata, rata. Mati, mampus lu. Ayo, ayo. Dari bawah nge-push. Dari bawah nge-push, dari bawah nge-push. Jatuh satu. Rata kah? No. Watch out! Watch out! Jadi nanti kasih. Watch out! Watch out! Setelah udah masuk, cuma minta Rata, rata. Mantap. Let's go. Cari M4 dulu, Cuk. Ada M4 kah? I got supplies. Marked a location. Jaga aja, ini pasti ada yang datang nge-rush. Marked a location. Watch out. Ada step kah? Bentar, bentar. Watch out. Groza, cok, cok. Ada mobil. Mobil dari atas, dari atas. Dari bagian atas. Jatuh, jatuh, jatuh. Push, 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 push. Nope. Mereka beda squad, beda squad, revive langsung, cok. Daripada mereka nge-rush, revive, revive. Yang di depan udah tewas. Squad lain yang hajar. Okay. Mereka nge-push, cok. Hati-hati ya, di kanan ada. Di belakang pohon. Awas, awas, jangan raba. Jaga, dari bawah, knock. Dari kiri. Dari kiri, kiri, kiri. Maju, maju. Nice, aku ini dulu. Nice banget. Sisa satu kah? Push yuk. Okay. Rata. Head to the safe zone. Oke. Marked a vehicle. Iya, chicken. There can only be one winner. Let's go! Marked a location. Watch out!